In Svizra daja var 10.000 luordas e luords da naschentscha, dimena mincha tschintschentavel. Però al dubel da quests discuorran la lingua da segns. I dà var 200 linguas da segns sün tot il mond, be fingià in Svizra daja la lingua da segns tudais-cha, taliana e francesa e var 12 differents dialects. Ün exaimpel a mi per inglais, spagnöl e tudais-ch. Sper la lingua da segns daja l'alfabet manual per gustabgiar noms, per exaimpel M, I, N, I, S, G, U, A, R, D. I dà üna lingua da segns internaziunala. Quella discuorran impustüt persunas luordas chi han da che far bler cun luords dad oters pajais. Ma eir la lingua da segns americana vegn dovrada bler sco lingua internaziunala. Co chi var ora precis ill'uraglia d'ün luord es fich different. Na mincha luord nu doda nüglischem. Pro tscherts luords es rot tot, oters dodan be pac. Na mincha luord porta o less portar ün apparat d'udida. Mincha luord ha üna vusch e sa dimena discuorrer. Sia vusch tuna per tai forsa curiusa, perquai ch'el nu doda l'atgna vusch e nu sa co ch'el tuna. Hai, eir luords san e das-chan ir cun auto, qua nun es ningün problem. Els luords sun pü attents culs ögls per quai chi capita intuorn els. Sch'ün perin luord tschüffa ün uffant nu voul quai dir automaticamaing cha l'uffant es lura eir luord. 90% dals uffants da genituors luords dodan. Co doda ün luord la sclingia a chasa? Cun installar ün signal da glüm. Impè da sclingir glüscha lura üna glüm. Uschè funcziunan dal rest eir lur svagliarins. Ün problem es però scha la sirena d'alarm suna, lura ston persunas chi dodan activamaing dir als luords chi dà ün cas d'urgenza. E scha tü voust comunichar cun ün luord, fasch quel meglder per tudais-ch da scrittüra. E schmuaintasch ferm tia bocca, ma na dadot. Uschè ha el nempe la pussibiltà da ler giò da tes lefs.